Astagfirullah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام القبول حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وكل روح قطب العلماء الإمام أبي حامد محمد الغزالي وإلى روح قطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي طيفور بن عيسى، ثم إلى روح الشيخ مولانا محمد بن عبد الكريم السمناني المدني وخليفته الشيخ مولانا محمد رشاد البنجري، وصولهم وأظفارهم إلى الشيخ حاجي محمد كاشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، الشيخ عيسى جامبيز، الشيخ محمد زين بن عبد الغني، الشيخ محمد عيني بن حاجي علي، الشيخ بجر السمناني، وإلى روح الشيخ شهراني عبد الشيخ شهراني عارف، وإلى روح الشيخ سلمان الفارسي، والدينا الشيخ عبد الصمد سانggul Tatakan، والدينا ومشايخنا ومعلمينا أجمعين، وروح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وأهل بلدتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، وعلى قبره في القبور. اللهم أبلغ روح سيدنا، اللهم أبلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukrulillah, senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmatnya yang tidak terhingga kepada kita banyaknya. Salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan untuk junjungan kita, panutan kita, kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat, dan orang-orang yang mengikuti ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Fa in qulta fama ma'na taubatin nasuh wa ma yanbaghi lil 'abdi an yaf'alahu hatta yakhruja minadz dzunubi kulliha. Fa aqulu amma taubatu fa innaha sa'yun min masa'il qalbi wa hiya 'inda tahsil fi qaulil ulama radhiyallahu anhum tanzihul qalbi 'anidz dzambi. Maka jika engkau bertanya apakah makna, apakah arti taubat nasuha, dan apakah yang seyogianya bagi seorang hamba bahwa ia mengerjakannya agar ia bisa terlepas dari dosa-dosa seluruhnya. Jadi pertanyaannya, apa arti taubatan nasuha? Kemudian bagaimana, apa yang harus dilakukan supaya jangan lagi tagawi dosa gitu. Anggaran jara menggawi dosa tuh kaya apa? Nah, ya kalau tah. Fa aqulu, maka aku jawab, jar sidin. Seandainya engkau bertanya kaya itu tuh, nih jawabannya nah. Amma taubatu fa innaha sa'yun min masa'il qalbi, adapun bertaubat, taubat itu adalah amal daripada amal-amal hati. Nah, jadi amal tu ada nang kalihatan di awak andaknya, ada nang andaknya di hati. Nang di awak tu sumbahyang, gitu kan, puasa, nah gitu, baca Quran, baca sholawat, Atau di awak, di muntung andaknya. Nah, nang di dalam hati wajib jua nih, sama kaya sumbahyang jua wajibnya, yaitu adalah ngarannya taubat. Taubat. Bermula taubat itu inda tahsil, ketika hendak menyimpulakan di dalam perkataan para ulama radhiyallahu anhum, semoga meridai Allah dari mereka, yaitu membersihkan hati dari dosa. Membersihkan hati dari dosa. Itu jar arti taubat tah. Taubatan nasuha tah. Membersihkan hati dari dosa. Qala syaikhuna rahimahullahu fi haddi taubah, berkata guru kami yang bernama Syekh Abu Bakar. Beliau rahimahullah, semoga merahmati akan dia oleh Allah, pada definisi atau ta'rif definisi taubat. Taubat itu apa? Innahu tarku ikhtiyari dzambin sabaqa misluhu anhu manzilan la suratan. Tuh, la-nya tertinggal situ. La suratan. Ta'ziman lillahi ta'ala wa hazaran min sakhatihi. Nang ngaran arti taubat itu adalah tidak memperbuat dosa yang sudah terdahulu oleh seumpama dosa itu dari dirinya. Manzilan, pada kadudukan, bukan pada bentuk dosa tadi. Jadi jangan handak maulah-ulah dosa. Dosa nang mana kah, nang mana kah, jangan handak digawi-gawi gitu. Lamunnya kadudukannya ini dosa, jangan digawi. Kada nang aku jar kawa haja pang kada mancuntan, tapi mun manampiling kada kawa ampih am aku ni. Nah, kada kawa, kada kawa bapalih-palih gitu. Total ampihan manggawi dosa. Nah, itu tah. Kada kawa bapalih-palih gitu. Tajuaan sudah. Nah, itu sidin jar Syekhuna tadi, Abu Bakar. Kada nang bentuknya haja tah nang dijauhi. Nya kan dosa tu sama haja, mancuntan, mambunuh, bazina, tilir, mambuka aurat, wani lawan kuitan, wani lawan laki, kada manafkahi bini. Nah, itu manggibah tu kan ya dosa jua. Walaupun bervariasi ngaran-ngarannya tah. Nah, itu semua ditarku, ditinggalakan. Ditinggalakan. Nah, maninggalakan dosa-dosa, dosa itu tadi ta'ziman, alasannya karena membesarkan bagi Allah Ta'ala, menghormati Allah Ta'ala alasannya. Dan karena menghindari daripada kemurkaan Tuhan. Nah, jadi ampih menggawi dosa karena menghormati Allah Ta'ala dan karena takutan kalau disariki Tuhan, itu alasannya pulang tah. Amun sabatas ampih haja, tapi lantaran habis duit, aku ja ampih, wahini pamainan. Napa ti jar? Duit habis kam jar. Habis jar, tasanda barataan dah. Tinggal salawar di baju di awak ni haja lagi nah. Nang kada tasanda, makanya aku tajua, jera aku jar, kalah tarus. Nah, itu kada karena Allah, marga habis duit atau marga kalu diwarahakan urang, jadi ampih manggawi dosa. Nah, lain bataubat itu, lain taubat itu, lain taubat ngarannya, itu hanyar ampih. Atau bapandir, aku tuh ai jar kada kaya bahari lagi. Aku menyangka, weh, lagi nang umur 20 salawing itu aku, ya aku bilang langkap kajahatan nih. Ih, Takuni ha nang di mana-mana tuh, barataan kana tampilingku barataan maksudnya, di kampung mana haja. Aku bahari wih kam sarabanya ti kugawi, kada tahu kisah lagi. Jakanya mati rahat nang kaitu nah, bilang kada bahisap masuk narakanya tuh aku nih. Napa am anu pian julak kada lagi ya? Bih, jar sidin tuha bangka nang sidin sasadarnya sudah sadang dah tajua. Ditunjul urang gin rabah jar sidin, jauh handak manu. Jadi aku kada lagi tuha dah. Nah, berarti pian baampih marga Allah marga tuha kah? Marga tuha tih. Nah, itu lain taubat, itu hanyar ampih. Nang disuruh ni bataubat. Jalanan misalnya pulang kakanakan nih. Lalu di rumah mantan pacar bahari. Pas ada inya bagindungan anaknya balaki sudah. Inya malihat lawan saurang, saurang matan inya bakurihingan asa tarbayang pulang 5 tahun yang silam itu nah. Asa manis lagi waktu di bawah pohon pisang tu nah, asa manis lagi parasaan itu tuh. Makanya takurihing bapair haja sampai ka rumah nang laki teh. Nang bini basasapu sambil kaganangan jua. Raminya lah ja bahari kita tuh. Wahini jar sama-sama bisi anak dah. Kada lagi nang kaitu, tajua dah. Kanapa jadi ampih? Bisi anak, ih marga anak itu. Itu hanyar ampih, balum bataubat. Nang disuruh ni bataubat. Kita tuh kan kadang banyak manggawi dosa, tapi wahini kada lagi. Tingkas kada lagi tu kada cukup, itu balum bataubat, itu hanyar ampih. Nang disuruh ni bataubat. Bataubat pasti ampih, ampih balum tentu bataubat. Paham lah? Urang bataubat pasti ampih, tapi urang ampih balum tentu bataubat. Kada ka diskutik aja, jar dapatnya ada di Parigi sini, kada ka Jakarta malahan. Jadi ampih ai lah, ampih jar dapat ada di kampung, berarti marga dapat ada haja ampih tu ti, bukan bataubat. Tapi ampih tu ti dulu malaran kada manambah lagi dosa, itu haja tah. Cuma artinya dosa bahari tatap haja lagi ada paristaan lagi nang wajib ditaubati. Kaya urang tahutang, misalnya ulun tahutang kalapian 1 juta misalnya, lalu anu jar ulun, ulun julak ai kada lagi bahutang kalapian, ulun jara bahutang kalapian, kada kawa bayar. Bagus ai, mun sadar ha kada kawa bayar, pahanti lagi bahutang. Tapi jar sidin hutang kam nang samalam ditahuri. Nah, itu tah. Jadi pintangan kada manambah hutang bagus dulu. Cuma hutang nang ada itu ditahuri. Nah, itu kaya itu munyinya dosa tu hutang nang wajib dibayari dengan taubat. Nah, ya mun masih manis saja lagi di hati itu berarti belum bertaubat lagi, belum ada penyesalan lagi. Belum ada lagi. Han, maka kada mun rata-rata mun nang ngaran kita kada tapi belajar ti kada tahu ai, berarti munnya sudah ampih tu selesai ai. Lamunnya ampih benakal selesai, kada, itu dosa masih ada lagi, paristaan masih ada lagi, itu harus ditaubati supaya dihapus Tuhan dosa tu. Mun sabatas ampih haja belum. Apalagi jar aku jar tajua dah awak garing jangannya setim hakune. Nah, itu tuh makinnya beniat pulang ngarannya. Aku jar parai dulu sementara garingnya ti, munnya aku sihat kena cuba kan, kan kita asik pulang. Nah, iya tadi tuh beniat sudah tak belum tagawi-gawi lagi. Belum sihat tuh sudah pikiran nang itu. Nah, jadi imbah nang kada lagi betaubat. Nah, gitu tuh. Jadi yun, apabila orang betaubat pasti ampih. Amun ampih belum tentu betaubat. Nah, jadi nang disuruh di kitab sini betaubat bukan sakadar hanyar ampih, bukan hanya ampih tapi betaubat. Nah, ampihnya tadi pulang karena nih itu teh, karena menghormati Allah Ta'ala dan takutan disariki Tuhan. Namanya Tuhan sarik, ka neraka gugurnya. Nah, falaha idzan arba'atu syara'ita. Maka bagi taubat itu ampat syaratnya. Ini jangan takutan lah betaubatnya, jangan takutan. Jangan takutan, jangan gair betaubat. Inya dusa nih kadada gunanya dituyuk. Kadada gunanya manuyuk dusa tuh gasan apa? Kakaina gin bataubat jar. Gasan apa kaina? Kalau tabulik pulang jar. Oh, bataubat pulang. Sutil ha. Munnya batabulik, bataubat pulang. Mun mahadang dituyuk, dituyuk, dituyuk. Inya makin kaina makin ngalih. Inya makin kaina makin ngalih. Kaya urang tuh handak mencabut pohon di halaman rumah. Nah, aku hari ini ti jar handak mencabut pohon tu ni nah, cuma kada kawa jar. Bebulan kaina gin. Baik, bulan kaina makin bakuat akarnya. Si kitanya makin balamah, kaitunya makin bakaina, nafsu ni makin bakuat, makin bakulir bataubat itu. Jadi damini haja, malam Salasa ya ti nah bataubat Salasa. Usah isuk tabulik pulang jar. Oh, bataubat pulang, apa ngalihnya? Maka itu ti nyaman haja jar bataubat. Nah, serius dulu bataubatnya. Mantap, mantap di hati. Ampat syaratnya nah. Ihdaha, nomor satu, tarku ikhtiyari dzambi. Tidak mengerjakan dosa. Tajua ja kita, ampihan dah menggawi dosa. Wa huwa ayyuwattina qalbahu wa yujarrida azmahu ala annahu la ya'udu ila dzambi albattata. Itu artinya bahwa memantapkan hati dan kuat keinginan atas bahwa tidak mengulangi kepada dosa sama sekali. Yang penting ada kamantapan di hati, indah lagi menggawi. Nah, kaya itu dulu. Masalah tabulik pulang tuh jangan tapi dipikirakan, pokoknya indah lagi tuh, kaya itu tuh. Diwawaniakan betikat kaya itu nah, diwawaniakan. Kada usah mahadang tuha, apalagi aku ja imbah satur haji haja kena bataubat. Oh, imbah tulak haji. Satur haji balum, pabila tulaknya, maka lalawasan mahadang. Fa amma in taraka dzamba wa fi nafsihi annahu rubbama ya'udu ilaihi aw la ya'zimu ala dzalika bal yataraddadu fa innahu rubbama yaqa'u lahul audu. Adapun jika ia menjauhi dosa, sedangkan di dalam hatinya bahwasanya ia kadang-kadang maulangi kepada dosa tadi. Ampih dulu. Cuma jar mun pina rasuk pandirnya tabulik ai pulang jar. Mun ada nang mambawai jar, misal tabulik pulang nih jar. Nah, kaya apa ini? Aw la ya'zimu, atau tidak berkeinginan keras atas meninggalkan dosa, tatapi ia ragu-ragu. Nah, asa handak bataubat, asa handak kada jar, aku baampih ha dulu nih jar. Kaina lamunnya tabulik kaya apa lah jar. Nah, itu tuh. Jangan ada di hati kaya itu. Fa innahu, maka sesungguhnya terkadang ia terjerumus baginya oleh kembali, tabulik pulang tuh cagarnya kaya itu. Mun hati kada tapi mantap nih, tabulik pulang. Fa innahu mumtani'un anidz dzambi ghairu taibin minhu, nah bacaannya. Maka sesungguhnya mun sakadar ampih haja, tapi kadada di hati itu handak, sakadar ampih di awak haja, kada mambuliki lagi, tapi di hati kada bertekad handak ampih, kada baniat handak ampih di hati, cuma sakadar ampih itu haja. Jaka urang makan tu lah, babasuh ka tangan, tapi hati ni handak lagi pang. Cuma melihat urang di higa pina babasuh tangan sudah, malap maambil sarbit sudah. Ah, diajar basuh tangan jua nah. Kalau disangui urang bulik ni jar kotokoi pulang bahasa di rumah ni nah. Nah, itu tuh, yang kaya itu tuh mulainya tuh. Jadi baampih jahirnya haja padahal hati kapingin, itu ngarannya mumtani'un, itu ngarannya manahan diri dari dosa, ghairu taib, balum bataubat lagi, hanyar baampih. Nah, jadi syarat pertama itu ada dari hati nurani ini nah, handak ampih. Nah, itu tuh di hati tuh banyak handak ampih, kada handak lagi menggawi dosa. Nah, itu. Wasaniyatu, syarat nang kedua, ayyatuba min dzambin qad sabaqa anhu misluhu, bahwa ia bertaubat dari dosa yang sungguh terdahulu dari inya oleh seumpama itu tadi. Nang ditaubati itu dosa nang sudah pernah tagawi, itu nang ditaubati. Dosa nang pernah digawi, nah, itu nang ditaubati. Lamunnya dosanya kada pernah manggawi, kadada istilah bataubat. Kada suah marampuk, kada perlu bataubat dari marampuk. Mun kada suah marampuk, apa nang ditaubati? Kada ai. Aku betaubat kam jar daripada marampok. Nah, pian suah marampok? Kada pang jar. Kada pang. Kada bisa. Napa jadi betaubat? Urang bataubat itu dosanya sudah pernah digawinya. Itu ngaran taubat. Ini kan ini mentasawurkan taubat nasuha tu kaini. Itu maksudnya tah. Ini mantik, masuk mantik nih, tasawur nih. Jadi lamunnya kita kada pernah manggawi dosa itu, kita kada bataubat ngarannya. Kada ai. Asi betobat jar daripada merampok. Nah, jar surang ulun kada bisa merampok. Jadi ulun indah betaubat, memang seorang kada pernah jua. Nah, itu. Idz law lam yasbiq anhu misluhu lakana muttaqiyan ghaira taib. Nah, ini tasawur nih lah ini. Karena jikalau tidak terdahulu dari dirinya oleh seumpama dosa tadi, niscaya orang itu muttaqi, itu menjauhi diri dari dosa, menjauhkan diri dari dosa, bukan bertaubat. Lamun kita kada suah merampok, kita tuh artinya orang nang menjauhkan diri dari merampok, bukan bertaubat karena kita kada pernah berampok. Gitu. Ini masalah kata-kata nih lah, nih masalah kata-kata. Tasawurnya ngaran taubat tah. Ala tara, coba perhatikan. Annahu yasihul qawlu bi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana muttaqiyan anil kufri, wa la yasihul qawlu bi annahu kana taiban anil kufri, idh lam yasbiq anhu kufrun bihalin. Coba sidin, benar ucapan, umpamanya ucapan apa nang benar? Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menjauhkan diri dari kekafiran. Benar. Dan tidak benar ucapan bahwasanya Nabi bertaubat dari kekafiran. Salah. Nabi bertaubat dari kafir. Salah pandir itu. Nabi kada pernah kafir. Nah, nang bujur tuh Nabi menjauhkan diri dari kekafiran, itu nang bujur. Tapi kalau Sayyidina Umar pernah kafir dahulunya, nyembah berhala Sayyidina Umar, mbah itu sih Islam. Nah, berarti Sayyidina Umar tuh bertaubat dari kekafiran. Gitu. Masalah kata-kata aja tadi, masalah kata-kata. Tasawurnya taubat tuh. Wa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kana taiban anil kufri lima sabaqa anhu dzalika. Dan bahwasanya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau bertaubat dari kekafiran karena barang yang sudah terdahulu dari sidin oleh kekafiran. Sidin pernah kafir lalu baampih, baislam sidin, ngarannya bertaubat dari, kita nih, kita nang ada sini, kita kada pernah kafir, jadi kita kada ada bertaubat dari kafir, kada. Nang ada kita menjauhi daripada kekafiran, menghindari daripada kekafiran. Nah, itu. Jadi syaratnya nang kedua, nang ditaubati itu dosa nang pernah tagawi, gitu. Nah, nang pertama tadi bertekad di hati, berniat mantap-mantap handak ampih menggawi dosa, selesai. Nang kedua, bertaubat dari dosa nang pernah digawi. Nah. Nang ketiga, annalladzi sabaqa anhu yakunu mislalladzi yatruku ikhtiyarahu fil manzilah wad darajati la fi surah. Bahwasanya dosa yang telah terdahulu darinya adalah seperti dosa nang ia tidak memilihnya pada kedudukan dan derajat, bukan pada bentuknya. Jadi dosa nang ditinggalakan itu bukan hanya dosa nang pernah tagawi, dosa nang kada digawinya pun juga ditinggalakan. Jadi dosa nang ditinggalakannya ini, dosa nang pernah tagawi jangan lagi dibuliki. Nah, dosa nang belum tagawi jangan digawi. Nah, gitu. Ala tara, perhatikan, anna Syekh Al-Harim, urang tuha bangka, Al-Fani, nang sudah tuha renta dah, tuha bangka sudah, alladzi sabaqa minhu zina, yang pernah lagi anum bezina, wa qat'u tariq, jadi perampok. Idza arada ayyatuba an dzalika tumkinuhu taubatu la mahalata. Apabila berkeinginan bertaubat daripada bezina, pernah bezina bahari, pernah merampok, lalu handak bertaubat, iya, pas saja tak bujur, mungkin akan dia bertaubat karena sudah pernah tagawi. Jadi bertaubat ngarannya. Idh lam yughlaq anhu babuha, karena tidak dikunci dari dirinya oleh pintu taubat. Pintu taubat masih terbuka lebar. Wala yumkinuhu tarku ikhtiyari zina wa qat'u tariq, dan kada mungkin lawan sidin nang sudah tuha ini tidak memilih, menjauhkan memilih zina dan merampok, itu kada mungkin karena sidin dasar kada kawa jua. Idh huwa la yaqdiru sa'ata ala fi'li dzalika. Karena urang tuha tadi kada mampu saat ini atas mengerjakan itu. Fala yaqdiru ala tarki ikhtiyarihi. Maka ia tidak mampu atas meninggalkan memilihnya. Memang jaka biar disuruh tuh kada kawa lagi. Anu jadi talipat sudah nah pistolnya. Jadi itu kada dikatakan tidak mamilih, dasar memang kada kawa mamilih jua. Fala yasihhu wasfuhu bi annahu tarikun lahu. Kada sah, kada benar disifatkan urang tuha tadi meninggalkan zina. Mumtani'un anhu, mencegah diri daripada zina, wa huwa ajizun anhu, sedangkan sidin lamah jua sudah. Ghairu mutamakkinin, kada mampu lagi. Kami jar nini guringan banar lagi lawan kai ikam tu, daripada baapa-apa lagi ya. Kadanya mungkin nah sidin salingkuh, sidin salingkuh apa sidin? Ka dapur haja aku maingkutiakan. Jadi itu kada kawa, bujur hibat banar kai tu jar sidin jar kada mau bajinah. Kadanya hibat dah, tuha ti. Nang kaya kami ni makanan nah. Nang hibat, nang manjauhi, inya kan masih. Mun nang sudah 70 80, lalu aku jar sidin, mbahnya batuk, manggah, aku cuai kada lagi bajinah, aku indah, biar dipaksa nini ikam atau aku indah am, biar diperkosa urang aku indah. Uma, itu kada wah, nang itu kada wah. Lakinnahu yaqdir, nah, tatapi ini kata-kata meninggalkan tuh, kata-kata meninggalkan itu dasar kawa, cuma dijauhi. Nah, itu. Amun dasar kada kawa, itu kada meninggalkan, memang dasar kada kawa ya, Pak. Dasar kada kawa ya, Pak. Lakinnahu yaqdiru ala fi'li ma huwa mislu zina wa qat'it tariq. Tetapi beliau ini, urang tuha tadi, mampu atas mengerjakan sesuatu nang dosanya kaya zina, kaya merampok, fil manzilah, pada kedudukan dosa, dan dari kal kazib, seperti berdusta. Nah, bakaramput kah kada kah, sidin kawa. Sidin kawa bakaramput, nang urang tuha nih kawa bakaramput, tapi sidin indah. Nah, itu tuh jangan bakaramput. Nah. Wal qazfi, manuduh urang bajinah, kada boleh jua. Jangan. Wal ghibah, menyambati urang, menggibah urang, jangan lagi. Wan namimah, maadu domba, kada boleh. Idz jami'u dzalika ma'asin, karena semua itu adalah maksiat hukumnya. Wa in kanal ismu yatafawatu fi kulli wahidatin biqadriha, walaupun tingkatan dosanya babeda-beda. Bakaramput lawan bajinah, taganal dosa bajinah pada bakaramput, tapi tatap dosa jua kada tah. Nah, itu dijauhi. Lakin jami'u hadzihil ma'asi al-far'iyati kulliha bimanzilatin wahidah, tetapi semua ini maksiat nang cabang, ini cabang ngarannya, semuanya satu kedudukan. Wahiya, dan ia nang maksiat barataan tadi, duna manzilatil bid'ah, di bawah kedudukan bid'ah. Nah, jadi nang di atas pada bazina, bakaramput, gibah, namimah, di atas pada itu lagi anu jahatnya, dosanya adalah bid'ah. Nah, bid'ah. Wa manzilatu bid'ah, kadudukan bid'ah itu duna manzilatu kufri, di bawah kadudukan kafir. Ada lagi nang labih sadis daripada bid'ah, kafir. Nah, falidzalika tasihhu minhu taubatu aniz zina, karena itulah sah daripadanya bertaubat dari zina, wa qat'it tariq, sah haja taubatnya walaupun kada kawa lagi. Inya kan kaitu kalau syarat pertama tadi, kalian saya membingungkan nih lah. Inya kan jangan mangarja ikhtiar kan manyanghaja, mangarja, manyanghaja, jangan manyanghaja, dosa tu jangan disanghaja lagi. Kaya apa sudah tuha jar, kadanya handak manyanghaja, kapingin haja kada. Ayuha, kada kawa lagi jua bajinah tuha nang itu, tapi bakaramput masih kawa. Nah, itu jangan jua bakaramput, namimah masih kawa, itu jangan jua. Maludahi urang kawa haja, nah jangan jua ngitu. Kalau bae, nya sing kada katuju ludahi sidin urang. Nah, jangan jua itu. Nah, itu jangan. Ini mantik jua lagi sakali ini tasawur ini, tasawur ini. Wasairi ma madha, dan seluruh apa nang sudah liwat, minadz-dzunub, daripada segala dosa, alladzi huwa ajizun an amsaliha, yang beliau itu lemah dari seumpamanya, al-yauma, di saat ini, fis surah, pada bentuk. Nah, jadi semua dijauhi. Nah, jadi syarat nang katiga tadi, nang ditinggalakan tadi, nang memang dasar kada kawa lagi mambuliki, nah, itu jaka bazinah tadi kan sudah tuha kada kawa lagi mambuliki, nah itu tatap ditinggalakan, dan dosa nang saimbang lawan itu, pintangan derajatnya, seperti bakaramput, namimah, adu domba, manggibah, manyambati urang, nah itu tah. Nah, panyarikan, nah itu dijauhi tah, dijauhi jua. Nah, dijauhi jua. Wih, barasih banar lah amun taubat nang ini digawi nah barasih, kada sing dusaan lagi. Ma, ujar Nabi, "At-taibu habibullah," urang nang bertaubat tu menjadi kekasih Allah. Oh, maka jar tanda bujur taubat kita, balum baucap lagi muntung tuh. Muntung balum baucap, hanyar hati bagaritik, dikabulakan Tuhan sudah. Pangabulan doanya mun urang bataubat nih. Balum taucap di muntung lagi, hanyar hati nah handak sudah datang barang tu. Jaka apa nang dikahandaki? Jadi sayangi Tuhan kala. Sayangi Tuhan. Kaya dalam surga tu pang modelnya tah. Urang dalam surga tu kan kada sarang bapandir lagi di muntung, di hati haja handak datang dah ka hadapan sorang. Nah, itu tanda bujur taubatnya. Dan jalan bataubat ini kada kawa sakakali haja tunggal. Artinya kita yang penting di hati handak ampih nah salasai masalahnya tu, karena misalnya jaka dusa tu lah 10, di hati aku handak ampih, kada lagi mambuliki, ulun bataubat ya Allah, sakalinya tabulik pulang. Tapi ngaran di hati handak ampih, paling hanyar sambilan lagi sisanya. Barakat handak baampih, sabuting hanyar tatinggalkan. Ulun baampih ya Allah, taubat, astagfirullah, tagawi ha pulang, berusaha, tabulik pulang, ya paling dalapan lagi nang tabulik, bakurang pulang. Akhirnya kan habis lalu. Ada kisah arwah guru bahari nang urang nih bilang raja maling. Jar nang bini, sadang am dah abahnya, bacucuntan ha gawian. Kaya ka majelis tu nah, urang pangajian tu nah. Jadi tulak nih jalan kabun urang, macam kabun waluh, kabun sumangka, tarung, macam-macam. Lagi balum ka pangajian, pokoknya kabun siapa haja nang dilaluinya habis dicuntaninya, matan inya nang mangataminya, nang ampun kabun tadudi. Nah, imbah tu dah jar bini sadang dah bacucuntan abahnya, bataubat tu urang pangajian tu nah, jaka didatangi kaitu nah. Tulak ai ka pangajian, tulak ka pangajian. Tulak nih jalan kabun urang nih nah, jalan belakang rumah bawara tulak nih, sambil mamantau-mantau nah, mana kawa diputik. Nah, jalan masak putiknya lagi. Nah, bulik di pangajian, bulik ya, dalam hati nang bini nih, taubat kalu lakiku nih sudah nah, barakat mangaji nih, ada kalu parubahan. Sakalinya masih haja lagi, baangkut buliknya. Saraba nang masak-masak dijuhuti, tarung, sumangka, macam-macam dijuhuti urang, sagala nang jawa ulang macam-macam. Jar nang bini, hau, jar nang bini, makati mangaji. Makati mangaji sudah, maka bacucuntan ha lagi lah. Beh, jar nang laki, ini patut am sudah umanya ya. Lagi aku balum mangaji, habis nang ada di kabun urang tu kuputiki berataan. Ini patut am sudah, dua karung aja nang kubawa, rajin habis jar. Han, artinya tu kan barakat mangaji ada parubahan, tunggal dikitan ai. Nya kada kawa nang sakakali langsung baik tu kada, itu jarang. Musti baproses batahap nah. Nah, tahap jaka aslinya dusa ti 10 nah, barakat mangaji aslinya sambilan haja lagi dusa. Tarus saja mangaji, tarus saja, tarus diperbaiki, memperbaiki diri, tarus kita nih pangajian, pangajian, akhirnya kan jadi dalapan haja lagi. Akhirnya jadi tujuh, jadi anam, jadi anam nah, jadi lima kena, ampat, tiga, dua, habis paampihannya. Kada sing dusaan lagi. Kan gitu. Kada, nya kada kawa, amun kada kawa tu artinya pada umumnya tu kada kawa, sakakali tu kada kawa. Apalagi dusa tu sudah menjadi hobi. Dusa tu sudah menjadi kegemaran. Lamunnya tagawi dusa, sigar awak. Asanya garing ampih. Lamunnya kada tagawi, mariap dingin pulang. Lamunnya kada tagawi dusa, sigar pulang. Hakun habis duit nah. Yang penting sanang ja sidin hatiku, biar haram. Nah, inya nah disuruh ampih ngalih. Mun sudah rami kala dalam, rami dalam dusa tuh, tuh ngalih. Tapi biar haja, biar haja dulu, artinya ya paling kada ada tak di hati gawianku salah, paling kada kaya itu dulu ada dah. Han, ada tuh bakurang sudah, rami tuh bakurang sudah. Akhirnya karena berkat duduk di majelis ilmu, berkat kita sama-sama berdoa lawan Tuhan, berkat Maulid Al-Habsyi, berkat tamakan nasi mulut, nah itu kan berbagi nasi pulang kan kaya apa? Karena berkat bakumpul-kumpul, karena apa, tuntung maulid membaca doa, han, karena tuntung pengajian membaca doa, sebelum membaca kitab kita minta lawan Tuhan batawasul, mudahan jadi urang baik, kita berataan bataubat, berataan mati beiman, husnul khotimah, macam-macam. Insya Allah tuh Tuhan tuh kada pamalar, kabul aja, yakin aja. Cuma kada kawa nang sakakali urang baulah anak tuh kadang sakakali aja rujuk kaya jadi langsung jadi mah, barapa kali jua dahulu manggagamati. Ada nang menang tacucuk, angkat aja langsung, isuknya batianan bini, dapat. Waduh. Hiih, nang apa lagi mah? Nya kada tahu musti sabulan nah baik, 3 bulan nah, satahun nah kada tahu. Yang penting ada keinginan handak jadi urang baik. Nah, itu dulu tah. Jangan putus asa, kita minta lawan Tuhan. Kada kok sakakali ti jalan, mesti bertahap, bertahap. Itu pada umumnya kaya itu. Memang ada pang nang sakali datang langsung bertaubat, ada pang nang kaya itu, cuma jarang. Jarang, cuma ada. Langsung diberi Tuhan nang kaya itu hatinya ada. Cuma nang rata-rata nih, itu pang tabulang bulik, tabulang bulik gitu pang kena. 2 hari karena insapnya tuh, sisanya labar pulang, nyanyuk pulang. Nah, pengajian pulang 2-3 hari karena rajinannya bagusnya tuh, nah rusak. Makanya parlu ti mangaji, inya kaya apa? Inya kada kawa baampih, makanya jar Nabi jua mangaji tu, jar Nabi nuntut ilmu tu mulai lapik, mulai bayi sampai ka liang lahat han gitu pang. Karena kita ni kan nafsu ada, syaitannya ada, nang mahahaur nih, itu pang. Lain nabi, rasul, inya maksum, dipalihara Tuhan, istimewa itu, malaikat itu istimewa. Kita ni urang awam. Ini urang awam. Yang penting jangan putus asa, itu aja. Tuhan sudah madahan dalam Quran, "Wahai hamba-Ku," jar Tuhan. "Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Wahai hamba-hamba-Ku, jar Tuhan. Disayangi Tuhan, hamba-Ku, jar Tuhan. Gitu nah. Hah? Jangan putus asa daripada rahmat Tuhan. Nah. Pokoknya kada usah gair tah. Tuhan Maha Pengampun, Tuhan Maha Pemurah, Tuhan Maha Baik. Kita minta lawan Tuhan, tang diandak Tuhan nah di hati ni lah muar lawan maksiat. Woi, syukur banar am. Tang hambar ha tu nah. Mun tamang apa kan tang hati tu tang hambar langsung kaitu. Langsung bercucuran banyu mata menangis nah, aku kada lagi, aku liwar durhaka lawan Tuhan, ya Allah ampun, menangis, aku kada lagi. Nah, bisa aja tah Tuhan memberi nang itu. Kada mustahil gitu. Pokoknya apa nang didangar, ditaguk ha dulu jaka ubat tuh, taguk ha dulu. Kada nang, bah ya asa kada kawa aku nang kaitu jar. Nang ngaran rami maksiat ni jar. Nah, ayu ha dulu. Paling kada ada sudah tah, anu, tahu disalah barang dulu. Nang ngalih ni nang kada tahu disalah ni nang. Warrabi'atu nang kaampat, ayyakuna tarku ikhtiyarihi lidzalika ta'ziman lillahi azza wa jalla. Nah, bahwa adalah tidak memilih dosa, kada mengerja dosa tadi itu karena menghormati Allah azza wa jalla. Nang kita pakai manggawi dosa tu kan nikmat Tuhan. Tuhan mambari mata, sakalinya digawe, di apa, cangang lawan urang dengan pandangan manghinakan, itu ngarannya mamakai nikmat dari Tuhan gasan mahinakan urang. Nya dusa mata tu kada nang musti malihati aurat bibinian haja pang, bibinian kada bakarudung, dilihati rambutnya bibinian anu apa, kaya pramugari tuh, indruknya panjang tapi sampai ka paha rabitnya sudah nah. Kada nang itu haja pang, mamandang urang lain dengan pandangan maremehakan itu dusa jua. Mantangan misalnya saurang angkuh alim pinanya nih di kampung, jadi malihat nusia nang kada tapi alim, nang kada panyakulah, nang pambulus, maremehakan. Mata tu nah malihat sambil di hati tu mahawai, nah itu tu dusa mata. Itu dusa di mata jua. Bahkan itu bisa lebih jahat daripada melihat aurat tadi, karena ada takabur di hati. Jadi menghormati Tuhan, jangan lagi Tuhan baik banar lawan kita, kanapa kita jadi kada paasian lawan Tuhan? Han, kita udah pikirakan, lalu akhirnya supan lawan Tuhan. Umur, kasehatan diberi Tuhan, iman, Islam diberi Tuhan. Nah, apalagi bahinak, kan. Baisi kaluarga, baisi rumah, kandaraan, nah banyaknya kabaikan Tuhan lawan kita tah. Kanapa kita jadi kada pahasian lawan Tuhan? Nah, itu jadi tapikirakan, lalu akhirnya handak baampih ya aku jar. Kaya urang handak maampihi baruku tu jar, tunggal digitan jua jar, jar tu kita kada baruku pang. Asalnya sahari misalnya dua bungkus, nah jadi tangah dua bungkus saja lagi, nah batahap. Amun langsung ampih pada kada nyaman jua langsung ampih tu. Wa hadzaran min sakhati, dan karena takutan daripada murka Tuhan, wa alimi iqabi, dan pedihnya siksaan Tuhan. Mujarradan, semata-mata. Nah, jadi marga takutan masuk neraka, takutan kalau mati mendadak. Nah, kalau pina mati mendadak, rahat rami manggawi dosa, mati mendadak. Kaya apa kaina pangumuman di langgar di masigit tuh. Maka handak kipayah tuh pangumuman kala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Si anu meninggal dunia malam tadi. Pabila jar urang? Rahat apa jar urang? Pas di anu kam jar merasa. Nah, ngalihnya kaya apa tuh jadinya? Hiih. Iih, kaluarga supanan kana jadinya. Nauzubillah. La li raghbatin, bukan karena li raghbatin dunyawiyah, bukan karena keinginan duniawi. Nah, kada. Ujar anu, ujar bos misalnya, ikam jar bos lamun masih teler haja lagi kada ku gajih bulan ini. Nah, aku ampih, aku ampih bos ai, aku ampih aja. Nah, berarti marga gajihan. Nah, itu lain, lain anu bataubat tuh hanyar ampih. Artinya kada karena Allah taubatnya tah. Nang disuruh nih karena Allah Ta'ala. Karena takutan disiksa Tuhan. Au rahbati minan nas, atau takutan dari manusia. Abahnya panyarikan kam jar. Aku ampih haja magih inya, abahnya panyarikan. Nah, berarti marga takutan lawan manusia ngarannya. Ih, kakanya jar, panampilingan kam jar. Jadi aku kada lagi jar. Nah, itu tuh. Itu marga cagar ditampiling urang. Au talabi sana, atau mencari pujian. Nah, kena diwarahakan urang handak supaya dipuji. Au sitin, atau jika kita sitin tuh anu popularitas nih, sanjungan. Nah, kaya ini nih, ini urang-urang terhormat nah, urang-urang terhormat di masyarakat nih, nang kaya ini anunya, uasnya. Pina seraba baik ha tu kalakuan. Apa tujuan jadi pina membaikakan ka kalakuan? Supaya urang memuji jar. Nah, luput tam niat ta. Aku jar salawas mahutbah wahini aku ampih dah main bula. Napang tu jar, kana jar urang ampih maulah aku jadi hatib. Nah, iya, tapi bagus ai dahulu tah ampih. Cuma niatnya kana dibagusakan karena Allah kaitu nah. Maksudnya tu kan membuka aurat, kada nang main bulanya tu pang. Membuka auratnya tah. Au jahin, atau kadudukan, au dha'fin fin nafsi, atau lemah pada nafsu. Nah, marga, nah sudah nah, pistolnya nah, nah guring sudah nah. Mulai ditangkir hanya bangun kaitu. Jadi kada lagi ya aku jar, ini tuh lain itu. Kada, tapi bagus saja dah, barakat lamah nafsu tajauhi maksiat. Nah, itu pulang tuh ada hikmahnya tuh. Ada hikmahnya. Au faqrin, atau marga susah. Itu hikmahnya diulah Tuhan jadi fakir, jadi susah, tajauhi dosa. Bika kaya kita nih lah, seandainya kita nih nah salanggaran nih nah 10 miliar saurang baduit, masih kah malam Sasa nih pangajian kita nih ya? Busi ya banar eh. Mana jar kawan di higa sini? Ka Singapura jar. Oh, jadi kada turun, mana jar nang sini? Inya jar ka Australia jar, mahabisakan duit di pang 10 miliar teh. Han, masa kada tantu nih. Ujar sahabat, sahabat Nabi, kami diuji Tuhan dengan kasusahan, kami sabar, kami paibadat. Ketika kami diuji Tuhan dengan kanyamanan, kamewahan, barat jar sahabat, sabar nih barat sakalinya. Sekira nang istiqamah baibadah tuh ngalih. Ngalih. Kada sadikit kalau nusia tuh bilang panyumbahyang, paibadat lagi susah, baya pina rami bausaha, banyak baduit. Ada tapi mana kah langgar bahari tu jar nang rajin kusumbahyangi. Nah, jar urang kada malihat lagi ikam lawan langgarnya. Bahari ada Sa'labah, susah sidin itu, susah. Susah sidin. Baju ni salambar ni nah basamaan lawan bini. Han, adalah urang kampung di sini nang kaitu. Baju salambar aja basamaan bini. Jadi amun sidin tu ka masigit sumbahyang, bini tu batilanjang di rumah. Han, marasnya. Jadi amunnya salam imam nih bulik langsung ka mana? Ka rumah, maculakan baju, saurang pulang nang batilanjang, bini nang sumbahyang. Imbah bini sumbahyang am jar. Nah, kada tahu am. Itu kada tahu, kada ada kisahnya. Kada tahu, tasarah urang ai. Emang sampai ke situ mikir. Salambarannya baju. Jadi ujar Nabi, kanapa ikam jadi kada bawirid? Bakisah ai ulun ka kondisi nang kaya ini nah. Doakan ha ulun mudahan sugih gitu nah. Jar Nabi, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu, la tutiquhu. Sadikit tapi kawa bersyukur lebih baik daripada banyak ngalih menyukuri, jar Nabi. Baju salambar tapi pa sumbayang bajamaah. Han, bini sumbayang kawa tepat waktu. Lamunnya banyak baharta, kalau kada kawa lagi menyukuri. Akhirnya membujuk, doakan ha ulun, ulun nyaman kena munnya banyak baduit kena basidakah macam nyaman. Akhirnya didoakan baisi kambing anu sapasang laki bini. Kambing tu sakalinya, oh, paranakan banar. Oh, lakas banar bakambang, beranak, beranak, beranak. Hibak di belakang rumah nih kambing saurang aja, kada muat lagi halaman, bapindah ai ka gunung, ka hutan kita ka gunung. Nah, akhirnya hibak di gunung makin bajauh aja, hibak di gunung sini makin bajauh lagi. Sumbayang asanya bajamaah lima waktu, Jumahat haja lagi datang. Han. Jumahat haja lagi ka masigit, lima waktunya di Pulau Kambing situ. Mangawani kambing ti, kambing kada sumbayangnya. Akhirnya Jumahat kada datang lagi jua. Ha, tatinggalakan kala. Jar Nabi, datangi gin kawan kita nang di gunung situ banyak bisi kambing tu. Ada bajakat. Datang sahabat, nah jakatnya jar. Beuh, ini jar lain jakat, ini pajak. Aku bausaha maka dipintai. Nah, akhirnya bulik ai. Nah, itu. Akhirnya jar Nabi kada usah lagi ya sidin ditagih urang tuh. Tapi imbah itu sadar sidin tuh, sadar datang kepada Nabi handak manjurung. Tapi kada diterima. Maninggal Rasulullah, diganti khalifah Sayyidina Abu Bakar, datang pulang handak manjurung jakat kambing tih. Jar Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah kada manarima jakat ikam bahari, aku kada manarima jua. Sampai ka Sayyidina Umar. Ya, ya bataubat pang. Bagus saja tuh sidin ngaran sahabat Rasulullah tuh. Cuma ikan itu jadi sindiran banar ya. Artinya ujian sugih tuh ternyata lebih berat daripada susah. Anggapan kita nang balum sugih nih, mun sugih nyaman, padahal sugih tuh ngalih lagi. Ngalih lagi. Urang tuh rumah misalnya manyiwa, ya kalo, lawan baisi saurang. Munnya kabakaran, jar rumah siwa ni diangkutnya, dipuntalnya dalam ulas tilam, baunya bukah, selesai. Ada rumahku jua jar. Lapang haja pikiran, cuma nang baisi rumah, satris cagarnya. Apalagi pulang rumah ni ada, tapi buruk. Lawan rumah nang hanyar, kalu lain tuh hatian, hati tuh bapikiran ta. Munnya apa-apa tuh, nang buruk ni inya buruk jua jar. Han. Mun nang hanyar tuh, nah itu tuh. Sama ai sandal kah, sapida mutur kah, ya kalu tuh lah, musti bapikiran. Bisa bakurang khusyuknya sumbahyang tah. Tapi kita ni nafsu kalo. Musti handak pakir nah. Au ghair, atau selain pada itu, itu hikmahnya dia Tuhan maulah manusia tuh kadang. Kalau imannya kada malawan. Jadi Karun ngana, Karun nah, apa nah? Tinggalam katulahan. Firaun sama ya lah, nah itu. Fahadhihi syaraitut taubah, inilah syarat taubat dan rukun-rukun taubat. Fa idza hasalta, bila kau bisa menghasilkan keempat syarat ini, wastakmalta, dan engkau sempurnakan, fahiya taubatun haqiqiyatun sadiqatun. Itulah taubat nang sabanar-banarnya, yang bujur taubatnya. Nah, itu. Nabi kita mencontohakan dah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin bataubat 100 kali jar Nabi, aku minta ampun lawan Tuhan dan bataubat sehari 100 kali. Bukan marga sidin menggawi dosa, kada. Sidin menyontohakan tadi ya, mencontoh suri tauladan kala. Nabi kita tuh suri tauladan nang baik, ya kala tah. Jadi kita apabila handak baik, musti kita tauladani Nabi kita, khususnya di bidang taubat ini. Nah, taubat. Nyaman banar mun kada bisi dosa ti, kalau nyaman. Nyaman, Tuhan kada sarik, ya kalo lah. Pabila haja mati tuh siap haja. Inya urang bataubat tuh kan dosa kadada. Pabila haja mati tuh siap haja. Inya biar mati, masuk kubur, kuburnya jadi taman surga, inya kada membawa dosa. Nang masalah ini, nang masalah ini balum siap lagi mati tuh. Datang dah Azrail baambilan, iyam. Balum siap lagi, datang urang baambilan dah. Maka kada tahu jakanya ada tulisannya ya kalo. Pokoknya tadahulu mati bagiringan catatan di rukun kamatian. Mun nomor satu tadahulu mati, nomor dua. Minta andak nomor pambawahan aja ta. Iya, tapinya kada kaya itu, bisa aja misalnya nomor anu, misalnya baluncat ka nomor pambawahan pulang, bisa aja nomor tangah. Kada tahu kalo. Kada nang sasuai urutan daftar rukun kamatian tuh, mun sasuai daftar ngitu pada aku andak nomor 200 gin jar. Iya, jar urang mun 200 nih pian pandudian mati, siapa kana manahlilakan? Iih lah jar. Badahulu mati pulang, kada rami pulang jar, kakawanan masih hidup di tatangah gin jar. Nah itu. Pampihan mati tuh siapa lagi? Barilaan ai. Kasongsungan jangan jua, pandudian jangan jua. Sunyi dah kampung, urang matian barataan, soalnya ucung-ucung lagi. Saurang nang bang, saurang nang kamat, saurang jadi imam. Taubat, nah, Nabi kita 100 kali taubat saban hari. Nah, itu jadi apa taubatan nasuha? Sudah itu tadi. Kemudian kayapa supaya kita itu kawa ampih sama sakali bataubat? Nah, supaya kawa ampih sama sakali kayapa? Wa amma muqaddimatu taubat, adapun parmulaan taubat ada tiga. Ihdaha dzikru ghayati qubhi dzunub, ingatakan dampaknya dosa, akibat dosa tuh diingatakan. Apa akibat dosa? Tuhan sarik, masuk naraka. Nah, ibadah kada ditarima. Nah, ibadah kada ditarima. Kada diberi Tuhan taufik. Kada kawa baibadatnya. Tu razaki pulang bakurang urang badusa ngitu. Nah. Wasaniyatu, yang kadua, dzikru syiddati uqubatillahi azza wa jalla wa alimi sakhatihi wa ghadabihi alladzi la taqata laka bihi. Ingatakan sadis siksaan Allah Ta'ala dan pedih kamurkaannya dan kamarahannya yang kita kada sanggup menyandang. Siksaan Tuhan tu kada kawa dihantai-hantai, kada sanggup kita. Nabi Muhammad haja balindung daripada api naraka. Nabi nang kada bataha masuk naraka ta. Anam, tujuh, apa, api dunia itu satu bagian daripada 70 panasnya api naraka. Jadi api dunia itu satu haja, di naraka kana dilipat gandakan menjadi 69. Api di dunia ni nah nang paling panas api napa ta? Api kompor gas ah, api roko ah, kada kalo api roko tu ya kalo lah. Api las itu, orang melas tu nah, nang lunuh kalo an. Api napa nang paling panas di dunia ini nah? Nah, di naraka tu 69 kali lagi lipatannya, gandanya. Kita diigut nyamuk haja kada tahan. Susuruk masuk ka tapih, mangimbah am ta. Lagi mana api masuk ka tapih. Iih. Nah, baruku kaitu nah, lalu gugur kalo baranya, manggibah am nah, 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 ya. Nah. Tajapai kanaput sapida mutur haja ta ya, lumpak dah batis. Apalagi api naraka kada kawa dihantai-hantai. Iblis nang dari api tu kasakitan masuk naraka. Apalagi kita nang tanah dari nang daging nang ini lunuh banar. Maka di naraka itu sakitnya haja nang ada, matinya kada lagi. Ujar ilmu kedokteran jar, nang paling sakit tu mati, mati lamas lawan mati terbakar. Itu ja sakit banar matinya. Manyandang nang lamas tu nah lawan tabakar. Han, di dalam naraka itu terbakar kada sing matian. Nah, kaya apa ta? Maka nang paling sakit tu mati tabakar lawan mati lamas, jar dokter nih. Maka di naraka itu tabakar awak, kada bamamatian, jadi sakitnya haja ada, matinya kada. Jakanya imbah sakit mati, selesai ai. Itu pulang lamasnya, taminum banyu darah, banyu danur, apinya atas bawah api ja. Itu hanyar bangunan narakanya, balum lagi siksaan nang di dalamnya ngitu nah. Han itu tapi diingatakan, zikru teh diingatakan supaya mau tunduk jua nafsu ni nah, mau batobat. Kada sanggup jar surang siksaan Tuhan gitu. Wasalisatu zikru da'fika wa qillati hilatika fi dzalika. Ingatakan lemahnya engkau dan kurang kemampuan engkau pada itu. Fa inna man la yahtamilu harra syamsin wala latmati syurti wala qarsi namlatin kaifa yahtamilu harra nari jahannam wa darba maqami'az zabaniyah wa las'a hayyatin ka anaqil bukhti wa aqariba kal bighal khuliqat minan nar fi daril ghadab wal bawar, na'udzubillah. Orang nang kada tahan kana panas matahari, kada tahan ditampiling tantara, kada sanggup diigut samut habang, bagaimana mampu manyandang panasnya naraka jahanam dan dipukul dengan pukulan dari malaikat zabaniyah dan diigut ular nang ularnya itu kaya gulu unta ganalnya, kaya batang pisang, batang pisang jar, batang pohon nyiur tah ularnya nang maigut, kalajengkingnya nang kaya begal, ganal pada kambing, nang kaya sapi nang kurus tuh, kaya sapi kaytu nah, takurus sadikit, tahalus sadikit, nang kaya itu kalajengkingnya. Maka kalajengking lawan anu apa tadi, ular tadi diciptakan Tuhan dari api. Ularnya tuh ular api. Kalajengkingnya nang kaya bagal taganal pada kambing dari api. Uma, tingkas kana api haja tuh loyo, maka diigutnya pulang oleh api tadi. Jadi saraba api di naraka ni. Andaknya pulang di dalam negeri kemurkaan dan kebinasaan. Tuhan sarik pulang. Tapi diingat-ingat itu, diingat-ingat supaya nafsu ini mau mundur, lalu akhirnya akal nang maju. Nyamnya akal nang maju batobat tak? Kita ni asal mamakai akal haja nah, pasti mau batobat dah kita ni, sakampungan ni pasti mau batobat. Asal mamakai akal haja, tapi kalau mamakai nafsu, musti manunda tuh, kaina gin, kalau tabulik, aku asa kada mantap, aku ni katuju maksiat. Nah, itu nafsu nang berbicara tuh, bisikan nafsu. Kalau akal pasti mau batobat. Karena kalau secara akal tuh, dusa ni gasan apa dituyuk, gasan apa? Manuyuk dusa tuh gasan apa? Jakanya ada urang manukari kana isuk. Jar urang, siapa bisi dusa, kami tukari satangah kilo, sakilo 10.000 jar urang. Aya, dituyuk. Kadada gunanya. Kadada gunanya manuyuk dusa, ada Tuhan sarik, hidup kita sial. Jadi mun akal ni nang bapikir musti mandukung ni, pandiran kitab, di kitab ni musti mandukung asal akal aja. Na'udzubillah, kita berlindung dengan Allah, summa na'udzubillah min sakhatihi wa adzabihi, daripada murka dan siksanya. Fa idza wazabta ala hadzil azkar, bila engkau rajin-rajin maingatakan nang ini tadi, nah, pertama, ingatakan dusa itu marugiakan banar. Nang kadua, siksaan Tuhan kada kawa disandang-sandang, sing sakitan. Kemudian kita kada bedaya manyandang siksaan Tuhan gitu. Ingatakan itu nang tiga macam ini sin, asa rajin ha maingatakan. Wa awadha, engkau ulang-ulangi, ana al-laili wan nahar, sapanjang malam lawan siang, fa innaha satahmiluka, maka itu kana lambat laun, lambat laun kana akan membawa engkau untuk bertaubat nasuha tadi dari semua dosa. Nah, jadi misalnya, kaya apa jar aku, jar handak banar kam ampih jar, tapi ngalih maampihi. Nah, sambatakan nang tiga, dusa tu surang kadada paidahnya, manyangsara dunia akhirat dusa ngitu. Kemudian siksaan Tuhan kada kawa disandang-sandang, iblis nang dari api haja tu kasakitan, apalagi kita nang dari kulit nang daging nang ini ha. Mbah itu pulang kita siksaan Tuhan luar biasa besarnya, kita kada sanggup. Nah, itu tiga macam ini nah. Dusa itu manyangsara cagarnya, siksaan Tuhan ganal banar, kita kada sanggup, ingatakan nang itu, jangan dibulik-buliki jin, akhirnya kana lambat laun kana kita pasti mau bataubat nang bujur-bujur taubat, tapi rancak maingat-ingatakan. Mun sakali malam Salasa ni haja, itu kada diingatakan lagi sampai kan tabulik ai pulang inya. Jaka urang dokter tu lah, dokter kana jar dokter, nah pian pa ai jangan makan ini lah. Karena tuntung basuntik kana ingatakan pa lah jangan makan ini nah, nah ini nih. Karena pulang sudah bayar handak bulik, pak lah ingatakan lah jar ulun tadi napa nah. Ingat nah itu. Han gitu karena tatamu dokter ingat aja lah pamantang. Nah itu insya Allah kita akhirnya kana muar seorang tuh lawan dosa tuh, muar jangan tuh akhirnya kana. Muar. Nah, itu samuaan dengan taufik dan anugerah Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat Imam Ghazali, mudahan Allah Ta'ala memberi kita taubatan nasuha, kita berataan salamat dunia akhirat, dosa kita zahir batin diampuni Tuhan, demikian juga dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga, muslimin dan muslimat, Mudahan kita diberi Tuhan istiqamah di dalam beribadah, mati dalam syahadat, husnul khatimah, sempurna iman, sehat wal afiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Wahsyurna fi zumratin nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf lawan pian barataan. Taqabbalallahu minkum.